No get problem, but now I dey follow your program. Ah, my sister, may God bless you. Yes, sir. You are doing a wonderful work. And everything wey you dey talk since the beginning, na im begin dey happen now. Make I introduce myself o, say for IPOB we no dey hide ourselves. Yes. My name na Jude Okafor. Jude Okafor na from Agbor. Agbor dey for Anioma. Anioma dey for Biafra, and Anioma people na Igbo people. Yes. For the avoidance of that. And the man and the name Idu is not a country. Idu is not a clan in Ika land. The man Idu na Ika man. This man Idu, make I tell am, talk am now. Make the autopilot, because most of them wey be IPOB, they are sick. You know say human being get two mind. Because of the way of life wey we live in the zoo. Yes. Mazi Nnamdi Kanu try to use Radio Biafra wash our head, yet our head no wash. Mazi Nnamdi Kanu don preach in spirit and in physical to change our way, yet the mentality of the zoo continue to abide in our head. My sister, hey, I don't know why God come create me come out for that zoo. I don't know why. And I never see people wey useless pass the people wey come out for that zoo. And some Biafrans. You go dey see sky, say sky na white. Somebody dey tell you say this sky na white o. You go see glass, say no, na red. You dey see am say na white. And somebody dey tell you say na red, you dey believe that person. Who finish pass? You and the person wey dey show you, you wey dey look, wey get two eye, you dey see the sky say na blue, na white. Somebody dey tell you say no, na red, and you dey listen. Are you not foolish than that person wey dey tell you say na red? My sister, ma, our leader don try. Since 2012, this man don dey talk for Radio Biafra wey una dey follow pass. Dey follow footstep to footstep. He tried to change our ideology, yet some of us, mumu, akpawa bobo, akpa. Ewe, Benin go say ewe, Igbo go say nku, Yoruba go say olodo, olodo, na una be Biafrans. Some of una, not all Biafrans o. Today now, Elohim is telling them that Idu, Idu, and some Biafrans are jumping. Hey, we are Idu. Hey, oh, who have bewitched you people? The man Idu is not a clan. Idu is the name of a man. One man, na him name dem dey call am Idu. No be clan, no be nation. And that Idu na Ika man, na Agbor man. Idu is from a village wey dem dey call Abavo. That Abavo, the man wey dey from Abavo, him name na Awu. He get many sons, and each son go different villages. Some go, some na Obiahima, Okpe, Igbokiri, Ekuma, Obi, Udomi. The man get many children. But Idu na brother to a village wey dem dey call Igbokiri. From Igbokiri, na Idu come cross Igbokiri River, go form village wey dem dey call Otobaye, Urome, and Upa. He come come around form some villages. One war come for Igodomi Igodo people and Agbor people. 500 years na Agbor Benin people fight for the sake of farmland, because Agbor people dey like farm well well. Dem dey go to villages go dey do farm. Dem go stay there forever and ever. And that's why when you go to some village in Orhionmwon, in Benin, Orhionmwon local government, you go see Agbor people there. Farm na im carry dem go there. 500 years na Agbor people, Ika people, Ika na warriors. They are more fanatical than the Ijaw people una dey see, Ika people. I know. They are stubborn, destructively stubborn. I know. The only thing wey dem no dey carry na be gun. Because in our language, mmadụ, in here, is the beauty of Chukwu Okike Abiama. We don't kill people. But when it comes to stubbornness, Ika people are stubborn to the core. They are ready to die with you any given day. Yes. They fought with the Benin people for 500 years because of land and settlement. Ika get land. Benin people, with the help of Portuguese and Britain, they empower, they capture and kill the king of Agbor and put their son there as a king. The present Obi of Agbor now, the father. And that is why the father, when they kill the father, I hope everybody know. The Obi go to highway robbing, he go thief, he go stay for road. Him and his brothers wey be thief. Have you ever seen in the history of Igbo or Ika tribe? Ika people no dey thief. We are strong, we are farmers, we dey work hard. You will never see any Ika man say he stay for corner of road dey beg money. Na lie. He go go do farm. We are strong. We be farmer. We no dey beg food. We no dey beg money. But Obi carry gun, him and Orikeze and the rest people, they go stay for highway for Old Asaba Road, go dey thief. Na there na dey kill them. The next day, na the Oba of Benin come carry this present Obi go palace quick quick. So today, when the Obi of Agbor dey tell you say we are from Benin, actually, his father is from Benin. That is why he went to highway robbing, because in the blood of Igodomigodo people and the Benin people, they are the same. There are criminality in their blood. Anywhere they enter, they cause confusion. And that is why, my sister Efe, today, this morning, you talk about Benin, no be Biafra. My sister, if you remember, 2018, I dey call you, dey tell you say Benin no be Biafra. Our Sophia call, I say wetin I dey talk for your show. You no like am. I don't know that you remember that time. No, Mazi, na me dey talk am that time. Okay, na you, because I dey try to explain to them. I dey try to explain to them this morning say na me dey tell you, my sister, say come dey do. Say somebody come call me for the show. Then he come talk say Benin is not Biafra. Then the one go come call me, come dey attack me. Say if Benin is not Biafra, say Urhobo is not Biafra. Then me and she come burst out for fight for on air. So Mazi, na you. You see, I was not. Na me Jude Okafor, na I tell you 2019 for your show. Now I tell you say original Biafra is from Igbanke, that Benin is not part of Biafra. And our supreme leader don even talk am. Say our boundary stop at Igboakiri. That if Benin people want to join Biafra, they must go through referendum. Yes. Because they are kingdom of their own. Yes. So they But do you know, my sister, make I tell you one important thing. E dey Bible that thou shall not demarcate the landmark of Chukwu Okike Abiama. Don't cut the break cut boundary pass o. If you cut am, you are in problem. You are in problem. That is why Biafrans should go and read about a man, a strong man, a general in the Israel army. Later he become a president. His name na Ariel Sharon. This man listen to America. This man listen to United Nations and cut Israel land, cut the land of God and give a part of it to Palestine. Wetin happen? After some months, now Chukwu Abiama strike this man. This man die for coma. For almost 1 year, this man no wake up. He dey coma. Why? People no know why. Why that man dey coma for 1 year? The man dey like bread, like vegetable. Because God talk am say he will never share his glory with anyone. Who are you to divide the landmark when God say na here my boundary pass? You go dey divide am. God say na Igboakiri, na Biafra land pass. But our leader, he want to bring everybody in. Igodomigodo is not Biafra. Igodomigodo is not Idu. Idu is an Ika man. He's a name of one man. Igodomigodo is not Idu. Igodomigodo is not Idu. It's two different people. Two different people. It's two different people, my sister. I said it this morning. Two different people. It's two. You know, our Sophia lie to my leader. He lie and tell my leader that Igodomigodo is the key of the key that open the key, which is a big lie. Do you know that Biafra spirit was so peaceful before? Yes. Not until our leader Wazobia and bring Igodomigodo in. Today, Biafra spirit is no more at peace because two captains cannot be in a ship. Igodomigodo is a kingdom of its own, led by Ogiso. And Biafra is a spirit and a kingdom of its own. You cannot put two kingdoms in one ship, and that is why the problem we are having in IPOB today, it is spiritual. A lot of people don't know. It is spiritual. Spiritual problem is what we have in IPOB because some people went and bring in another spirit called Igodomigodo and lied and say Igodomigodo is the key. Our leader say, excluding Edo State, the only people that are Biafra in Edo State are Iguakiri. How did Iguakiri end up in Edo State? Because Ogbomu, their mother is from Igbanke. Sorry, his mother is from Igbanke. His father is a Benin. Ogbomu, they cut Igbanke from Agbor, from Ika, they are Ika people. He cut them and put them in Edo State, thinking that they will get favor. Development will come. If you put them for Benin, since Benin na headquarter, they go favor people. But go to Igbanke today. There is no one man representing Igbanke in the palace of the Oba of Benin. Igbanke people are suffering more than ever. Igbanke people has no representative in any government in Edo State. That's true. Up to today, Igbanke people are saying they want to go back to their brother Ika. They are Ika people. Go ask any Igbanke man. He will tell you that he's an Ika man. So therefore, everything that is happening in IPOB is spiritual. And I was born and brought up in Benin. I was born in the most dangerous place in Benin. That is why when I talk, I talk with power. I know who I am. Igodomigodo is not Benin. Igodomigodo, sorry, is not Biafra. Igodomigodo is not Idu. No. That is why when you go to their Facebook, they will say Igodomigodo stroke Idu. There is nothing like stroke. He said, Idu and Oba is two different people. Idu and Oba, they fought war. Yes. Why did they fought war? Can't you ask yourself a simple question? Why are they fighting? Because they are two different people. They are two different people from different lineage. Have you ever heard that Ika and Ukwuani is fighting? Mm-mm. Or Agbor people and Igbodo people, they are fighting? Mm-mm. Or Igbodo people and Issele-Uku people, they are fighting? Mm-mm. No! We are one people. We can never fight ourselves. We can quarrel, fine, and we settle as family. But Ika people fought with Benin stroke Igodomigodo people 500 years. Even the Ukwuani people, before they are still fighting to today with the Benin. Before they penetrated into Ika and kill our king and install their son as the king of Agbor. And that is why the king of Agbor went to highway robbing and he was killed. Because only in the DNA of the Igodomigodo people and the Benin people, there is criminality. They are criminals to the core. Wherever they are, they will always cause confusion and tell you they are the senior. They will tell you from Oba Palace to London, the Oba owns the land. They will tell you that Urhobo is wayo, Benin are good people. All the other tribe, they are dangerous. That is why they liaise with Dennis Osadebe and lie to Dennis Osadebe that they will make him a ceremonial prime minister of Midwest. What happened to him? After they deceived him, he cut Anioma from head bridge and said to them they are Midwest. They kick him away just like the way they kick Nnamdi Azikiwe. What happened? Urhobo is from Benin. Ijaw is from Benin. Itsekiri is from Benin. Anioma is from Benin. Why are we not speaking the same language? dem dey do am. Why this man carry John Okafor if I'm from Benin? So therefore, anybody telling you people about Idu kingdom, go and capture that person and deal with that person ruthlessly. There is nothing like Idu nation. We are Biafran, and Biafra will remain. The kingdom come. Yes, sir. So therefore, go and stand with DOS and Chike Dozie. Together, we will bring Biafra. Yes. Autopilot will take you nowhere. Autopilot will only cost you more doom. I hope you are seeing the gun that is playing in the camp of the autopilot. Fire, there is fire in the mountain. They are now talking about Nelly today. Paul Achebe have no direction. Today, he's talking against the DOS. Hello. Hello. Maazị. Oh, Maazị, this network don hook. Hello. Hello. Yeah, good evening. Yeah, my sister, good evening, please. Good evening. Am I talking to Omote Biafra, please? Yes, you are talking to me. Are you live? Yes. Yeah, my sister, I'm very happy. I'm calling from Spain. Maazị, wait, let me finish with Maazị Jude. Okay, I'll call you back, please. No problem. My sister, I don't know say my this thing cut o. Okay, you cut o, network, we no come dey hear you. I dey talk, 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 talk. I dey say, I no hear your voice again. I don't know say the thing don cut. You cut. So, my sister, we know where our boundary pass. Our boundary pass for Iguake. The Igodomigodo Benin, they are not part of Biafra. They are not. Whoever say Jude Okafor no know wetin dey talk, I am telling you people the truth. We know who we are and we know where our boundary pass. Because we are looking for more people to join us and we have brought trouble to ourselves. Anybody that want to come and join Biafra when Biafra come, can come and join through referendum. But we Biafrans know who we are. Yes. Ijaw is Biafra. Yes. Isoko is Biafra. Yes. Urhobo is Biafra. Yes. Anioma is Biafra. Yes. Ikede is Biafra. Yes. Idoma is Biafra. Yes. Akwa Ibom is Biafra. Yes. Ibibio, they are Biafra. Yes. So therefore, we must come together and save and secure Biafra land. Mazi, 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 you remember that time when we say, when we dey hammer on that word, say they no be Biafra, they no be Biafra. This word we go dey bring wrapper. Say even you, na true wrapper, like our leader say na true wrapper, na we take identify ourselves. Say any place wey you see say the women no dey tie true wrapper, e mean say they are not part of us. Understand? E say na true wrapper, and the only people who are tying true wrapper for that Edo State, for that Edo State, it is the Igbanke people and to the extent the Ishan people. But the Benin people, which our leader has been stating categorically clear as an empire on their own, dem dey tie buba and wrapper, buba and wrapper, one single wrapper and buba na dem dey tie. You understand? So it's through our mother that we draw our boundary. Say when you go to our market, you say look at the market, how beautiful, colorful the market dey because of our mothers. So Mazi, go ahead. She battled, And my, she and my battled sister, to make sure say this same, Okay, go ahead. Finish your talk, my sister. I dey hear you. That time she come dey battle na make we for believe say she dey be part of Biafra na. I know the battle wey she battle na. So all those things wey our leader dey talk that time na for us to accept, because we are battling our leader, letting him know that no, this is where this our boundary pass. No, all those e go dey make go dey kill to kill this one, that one come take come outside. Wey come be say all those things today. My sister, before the introduction of Igodomigodo into this struggle, Biafra was going smoothly. There was peace in kingdom and in the spirit of Biafra. Yes, there were peace. Problem no dey. Problem no dey. Na when Igodomigodo, the spirit of confusion, the spirit of deception, the spirit of lies come into Biafra struggle. Na that day, na Biafra and Igodomigodo spirit begin to fight, because two captain can never be in one ship. To the extent Uwazuruike lied to Mazi Nnamdi Kanu that Igodomigodo is the key. I laugh. Igodomigodo mean a shining city on top of a mountain that anybody can see. Everybody can see that city. It's like a light on top of a mountain. That is the meaning of Igodomigodo. Go and ask any Benin man, they will tell you. Igodomigodo is not the key. I keep telling Biafrans, the meaning of key is Ugodi. Biafrans, get sense. Make una dey get sense. Go and ask Benin people what is the meaning of key in their language. They will tell you. Igodomigodo, in their own terms, in Benin language, in Edo language, mean a shining city on top of a hill that everybody can see because it's like light. Ugodi is the meaning of key. It's the key that opens the key that opens the door. Ugodi. So anybody telling you that Igodomigodo is the key, that person needs psychiatric help. Uwazuruike, who is the most ugliest woman in the world, the wowo, the wowo. That one, if you no fit write your name, so that's the papa name. He's a fugitive now. Fugitive now, he cannot go to Benin. Or else they will roast am for Oba Palace like how they take roast corn. He cannot go. If you see the Facebook page, they will say Igodomigodo stroke Idu. There is nothing like stroke. You are Igodomigodo. You are not Idu. Idu is an Ika man. Back in the days, we say ndị Idu, ndị Obiayima, ndị Abafo, ndị Akuku Agbo. That's how we call people. So these people from this village, these people. Because then they were nothing like Benin. So therefore, boundary of Biafra stop at Ikwakiri. We must now demarcate the landmark of Chukwu Okike Abiama, or else we'll be doomed. Just like Ariel Sharon. Mazi, Mazi, wait, make I talk one thing. You know say e get one Oba wey lay curse on the Benin people, wey talk say nothing wey dem go do for their life no go get end. Wey dey come use the name say Ima Egbanedo. You know, you remember? You know the history? I remember. Yes, now. So when I come see say this woman dey do this thing, na I come go remember that curse. Anywhere dem dey, if that thing na good thing, dey based on say na curse, na generational curse, as that woman dey so, that wowo the wowo dey so na. Anywhere wey she enter, that place no go get head. That is why I tell una say even this Idu of a thing wey dem dey do, e no go get head. Fight go must still come out. Fight go must still come out. She be curse person. She's curse. She's curse. Una Egbanedo, anything wey dem gather, e can never get head. Na wetin e mean? I dey tell una the meaning every day. Anybody doing anything with her, eh? Anybody doing anything with her, you are doing it at your own risk. It is curse. It's the generational curse. My sister, no be Benin you for grow up. Even for that Europe wey you dey now, you don see anywhere Benin people dey gather wey confusion no dey dey? Tell me make I hear. E no dey. You don see any meeting wey dem say na Benin people na im dey do this meeting o? Fight e no dey dey. Dem dey fight. In fact, confusion is their second name. Anything wey you go do, you go involve Benin person, you don kill yourself be that. Because right from that day wey you put Benin man for that association, that association will cease to exist. They are made for destruction, confusion. That is it. When they come in your camp, they will destroy it with coups. They think they are more superior than any other tribe. They will tell you that Edo Odio, who are you? Benin is senior. That from Benin to England, they own the land. That if you want to make a prayer and there is no Benin man, God no dey answer that prayer. If na Benin person wey dey born today, you have to go and bring it from the hospital. Abi na lie I talk? No be lie. The Urhobo come from Benin, but they are not speaking the same languages. No. We call God Orene. The biggest lie, they say they form a tribe called Iseluku. Iseluku people speak Anioma language, they speak Igbo language. But I begin to ask myself, how can you cross all the way from Benin to go and form a community called Iseluku? Sister Rosa. And you say you are the one that formed them. They are not speaking the same language with you. They are not doing the same traditional lineage with you. Is that not madness? Because now, if I take 50 women from Ika land and 50 men from Ika land, and I go to Orogun bush, I go to Orogun bush now, my sister, I clear am. I put those 50 men and 50 women in that camp in Orogun. And they begin to have children every year and born many children. Do you know that in that camp, they will be speaking Ika language? Yes, now. They will not speak Urhobo language. No, no. They will begin to speak their camp. Everybody in that camp will speak one language. Yes. Abi no be so? Na so e be. How can you say Urhobo man come from you and Urhobo man is not speaking Edo like Benin? No. Is that not madness? It's madness. How can you now say you form Iseluku? You people went to Iseluku and formed the clan. And today, the people of Iseluku in Anioma, they are not speaking Benin language. Is that not craziness? Craziness. Common sense. People, our people don't know. Common sense. My sister, God created Urhobo man the same day he created Benin man. Yes. There is no superior. There's no No one wey pass each other. Nobody own anybody. The way God create Benin people freely is the way he created the Urhobo people freely. Nobody master each other. It's just that at the end of the day, some group of people come get power pass some group of people, they go catch up them. It doesn't mean say they come from them. You hear me? They are not from Benin. The Itsekiri people are not from Benin. Even till today, the Yoruba people and the Benin people, they get problem. Benin say Yoruba come from them. Yoruba say Benin come from them. Let them go and settle their own issue. But we Anioma and Ika as a whole, we are not Benin and we can never be from Benin. The only person that come from Benin in Ika land is to be of Agbo lineage. And history have proven it to be right. Because in the history of kings in Ika land, the only man that went to highway robbing is the king of Agbo, the Obi of Agbo. Because in the lineage, again, I repeat, for the record purpose, for the world to know, in the history of Ika people, we are hardworking people. We don't steal, we don't beg. We are farmers to the core. The only man that went to highway robbing is the Obi of Agbo, and he was killed in that process. Him and his relative, because they are from Benin, and it is in the DNA of Benin man and Benin women and Benin people. Criminality is in their blood, and that is why today there is division in Biafra and IPOB, because they are bringing the spirit of Benin into the spirit of Biafra. And today, two captains cannot be in a ship. That is why IPOB is rocking. IPOB is rocking. There is a spiritual war going on in IPOB. purpose. We know where our boundary pass. Thank you, my sister. Thank you. Carry on with your good work. May all the Holy Spirit continue to strengthen you. Yes, sir. And very soon, all those that talk bad against you, all those that gather against you, my sister, with what is going on in the camp of the enemy, they will be put to shame. Yes, sir. In the name of Chukwu Okike Abiama's name I pray. Yes, sir. He say, he say, he say, thank you, my sister. Thank you, sir. Thank you, sir.